Александр, Хәргәйұлы Пушкин, Евгений Онегин. Менің апам алдай білмей. Ұзақ ауырый, аман өлмей. Әмме ақса болған сақта, нел асамын әр клубта. Қыздар менен буш вақытта, бысырақ тазылайым тырнақта. Онегин мен, һәм мен педант. Бейігіз хужа, һеҙгә хат. Бейеринім, но мен педант. Қайда? Қараймын әлі. Онегин, апаң һинең фәжиғәлі, үліп бара, насар хәлі. Тай ауылға һин шәбірәк, иртәнән һуң күмір кәрәк. Ата-ата, қызық хәбәр. Хоть 2 рюмканы еп бәр. Әммә ләкин һуҙып булмай, ақса лоқтарды яратмай. Шуға хәҙер үк мен йыйынып, быйма кейеп, тулып ябып, 2 көн санала шуып, килеп етермен шәп булып. Әгәр бүреләр шашмаһа, мине юлда ашамаһа. Мен ойлағайным ауылда көңілірек болыр деп. Да, матур қыздар да жоқ мында. Бар! Ғафу ет, һинме матур қыз? Юк! Ленский мен, ултырығыз. Мен яш шағир Владимир Ленский, матур қыздарда толк білгенский. Һәм кәрәкһә әгәр һеҙгә табып бирермен 1000-гә. Охо, Петербургта қимәтерәк. Әммә ләкин нишләптер юғалды теләк. Кәйеф тә юк, күңелдә һағыш, әллә тейҙе микән миңә ҡарғыш. Әйткәндәй, Онегин мин, булайыҡ ҡәҙерлем таныш. Онегин, әйҙә минең менән балға, вальстар бейеп ҡайтырбыҙ тик таңға. Беләм мин бер яҡшы ғаиләне, граф Лариндың 2 ҡыҙы бар. Өлкәне, минеңсә килер ине һиңә тапҡыр. Ә һеңлеһен үҙем һөйәм, аҙнаһына 2 тапҡыр. Уны һин яратаңмы әллә? Әлбиттә, хатта кем белә, бәлки кәләш булып китер миңә. Миңә китер. Нимә? Бер нәмәлә? Уға хатта яҙым мин йыр, тыңла. Ларина, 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 Ларина. Ай-һай! Ай-һай, ай-һай! Йырың һүҙҙәргә бай. Был һин түгел, Хоҙай йырлай. Ярай, Владимир, һөйләштек. Дәртле булған саҡта йәшлек. Яшәп ҡалайыҡ донъяла, ҡыҙҙар яратып баҡсала. Мөхәббәтем, танышығыҙ. Евгений Хоҙайым Онегин. Һаумыһығыҙ? Йәш эскесе, педант, уйнаш. Евгений, һеҙ Рәхмәт! бейегеҙме? Рәхмәт, Владимир. Тауыҡ баш. Евгений, һеҙ бейегеҙме? Юҡ, бейеүҙәр тиҙ айныта мине.
Әмма ләкин һораһалар, һәйбәт музыка куйһалар, мин бирергә әзермен ул. Тик бер һорау. Татьяна, кайда ул? Әллә мине күрәм дип ашыкканда исһез калдымы? Мин монда. Башым, елкәм урынымда. Нимә эшләйгез һез унда? Мин 4-нче булып һезгә сыга алмайм. Өстән артык кеше ярамый өстемдә. Һау булыгыз шуңа күрә. Владимир, был не гайбәрәт. Бушка гына килдем. Беләм. Ямһез килеп сыкты. Сыктыла, авызын асып бопылданы юкты. Эх, кызганыс. Әрәм булды Татьяна. Йөрәк нишләптер кызыл уттай яна. Әллә мөхәббәт микән? Башыңа айгыр типкән. Ялы кайгырма, дускай. Бейеп күрһәт, оялмай. Ярай. Get up off of that thing and dance to you better. Get up off of that thing and dance to you. Sing it now. Get up off of that thing and dance to you better. Get up off of that thing. Try to release that pressure. Get up off of that thing. Браво, һез талант. Һәммә барыбер педант. Евгений, бұл бит хыянат. Һин Ольганың убып бирендәрен мине оятка калдырдың. Буласак ирен. Һәм мин беләм бұл хурлыкты нисек хәл итәргә. Сык дуэльгә, мәҗбүрмен мин һине үлтерергә. Владимир, һин нимә исәрмәллә? Татьяна, килшәврәк кеше үлә. Ярай. Ай, юк. Бисәң исәррәк. Ярай. Дуэль тигәс. Дуэль. Звукач шаяртырга вакыт түгел. Пардон. Шылтырата айфон. Татьяна хат язган миңа. Һине мин яратам. Шунан нимә әйтә аламын һуң тагын? Миңа зыян килтерү һинең генә ихтиярың, көтәм һине гримеркала куям. Гримеркала? Татьяна, куям! Күккә карап Ленский үлә. Яшь шагыйрьдың гомере өҙөлә. Нимә ул мөхәббәт, дуслар? Бұл һорауга җавап бирә алмайҙар, хатта ғашиҡтар. Кәкрис Сүкеш КВН командаһын алҡыштар.